nomino kitenzi toka, enda, kafu, nyevu, kauka, chafu, safi, kubwa, kidogo, mingi, anika, anua, sahau, kumbuka, saidia. Nomino kitenzi erio fi'ilo. Toka, bah, enda, tag, kafu, qaleel, kafu, yabis, nyevu, qoyaan, kauka, qaleel, kauka, qalalay, chafu, wasakh, safi, nadiif, kubwa, weyn, kidogo, yar, mingi, badan, anika, war, anua, soo aruuri, sahau, hilmaan, kumbuka, xasuuso, saidia, caawi.